Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ le. Chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hehˆ puiˉ hehˆ hk'aw lo kaꞈ mvuhˬ laiˉ ceuˬ tawˆ la ve yoˬ. Caˇ hpehꞈ ve mvuhˬ kaꞈ cawˬ leh, caˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ tawꞈ ma cawˬ ve mvuhˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui mvuhˬ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a g'awˆ caˇ leh maˇ g'a naˬ tuˬ, mvuhˬ hk'aˬ ve teˇ yanˇ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve, hk'aˬ ve teˇ yanˇ awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ leh caˇ hpehꞈ ve leh le bon maˇ daꞈ leh, mvuhˬ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve htaꞈ g'a caˇ caweh ve law k'o, awˬ lawˉ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ laꞈ sheh hk'aw lo maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu la leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ la gaˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui nawˬ hui awˬ ha g'a mawˬ taˍ ve le, awˬ ha g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Nyiˇ yaꞈ cawˬ ve le mvuhˬ le teˇ paˉ chaw nyiˉ ehˍ ve paˉ awˬ le awˬ hk'oˆ awˬ le เห็ดมีพิษ k'oˆ a ve le. Nyiˉ ehˍ paˉ awˬ ve, nyiˉ ehˍ leh nawˉ ehˍ ve nyiˇ hkuˇ baˆ pehˍ a ve naˉ le. Hk'e k'o nyiˉ ehˍ ve paˉ awˬ ve chaw le mvuhˬ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui kaꞈ maˇ awˬ ve Htaiˇ hkawˇ law k'o, shaˍ naˉ le yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ hkawˇ law k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve naˍ maˇ suh le mvuhˬ awˬ meh teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Nyiˉ ehˍ ve paˉ awˬ ve chaw le mvuhˬ awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ le. Awˉ k'aꞈ hk'ehˇ hpoˆ mvuhˬ k'oˆ ve laˇ le. Laiˉ ceuˬ cawˬ ve law le mvuhˬ g'aˇ u suh mvuhˬ kaꞈ k'oˆ mawˬ le laiˉ ceuˬ cawˬ ve law mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ awˬ meh maˇ suhˍ peuˬ le chaw Htaiˇ ve naˉ. Chaw paˇ nyiˉ ehˍ paˉ awˬ ve teˇ hkuˇ baˆ pehˍ a ve chi hk'a peu-eˬ chaw le awˬ tawꞈ ma cawˬ ve mvuhˬ teˇ hpaˍ ceˇ le caˇ maˇ hpehꞈ. Hk'e te leh chaw paˇ nyiˉ ehˍ ve le, chaw paˇ nawˉ ehˍ ve le nawˉ ehˍ ve hpawˇ ve law k'o caˇ hpehꞈ ve mvuhˬ ceˇ awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve mvuhˬ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ shiˍ ve lehˬ le, mvuhˬ hpeh k'uˉ le mvuhˬ chaw nyiˉ le, g'aˇ u suh mvuhˬ, mvuhˬ lu k'aˍ le, mvuhˬ lu k'aˍ le chi teˇ hpaˍ caˇ hpehꞈ ve ceˇ mvuhˬ niˇ k'uˉ le caˇ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meh laiˉ ceuˬ cawˬ le ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ peuˬ ve le mvuhˬ kaꞈ le. Hk'e k'o mvuhˬ kaꞈ caˇ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ leh caˇ maˇ hpehꞈ leh awˬ tawꞈ ma cawˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mvuhˬ teˇ hpaˍ g'awˆ caˇ ve law k'o kaꞈ, a sho-eˬ chaw mawˇ co-e law k'o, chi hk'e te nyi ve ceˇ k'oˆ maˬ mvuhˬ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve law k'o le, luˉ k'u hk'aw le yuˬ keu a leh aˬ miˍ tuˉ a nyi leh, naˆ hkui ehˍ maˇ k'ai ve law k'o le awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ caˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve ceˇ le. Maˇ heˆ kaꞈ le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o caˬ hk'a hk'aw le keu leh le, caˇ keu a nyi ve ceˇ le awˬ tawꞈ ma cawˬ maˇ cawˬ ve a nyi ve naˉ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ yonˍ maˇ g'a ceˇ mehˍ le mvuhˬ chi kaꞈ chi beuꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh laiˉ ceuˬ le awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ piˍ pa k'ai ve htaꞈ pa taw, teˇ hpaˍ le chaw mawˇ k'oˆ laˇ ve awˬ le yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'a naˉ le chaw mawˇ k'oˆ ve awˬ, peuˬ meuˬ pehˇ ma teˇ hpaˍ nawˉ peuˬ meuˬ pehˇ ma nawˉ ma teˇ hpaˍ caˇ ve awˬ haiˉ cawˬ ve law k'o, mvuhˬ chi awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ yonˍ maˇ g'a ceˇ le. Mvuhˬ chi le awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve htaꞈ cawˇ e ve law k'o, caˇ ve suh la ve ceˇ mehˍ le suh lawˬ lawꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ le mvuhˬ awˬ tawꞈ ma chi teˇ hpaˍ lehˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˬ awˬ tawꞈ ma cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a caˇ cawˇ e ve law k'o le ngaˬ hui awˉ lawˉ peu mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ laꞈ sheh hk'aw maˇ gaˬ heꞈ htaˇ le, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ le ngaˬ hui mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ geh lo maˇ gaˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hui caˇ keu taˍ ve mvuhˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'ehˉ hpiꞈ baˬ ceˇ, g'aˇ hteꞈ hpiꞈ baˬ ceˇ le hk'aˬ ma hpiꞈ baˬ tawˆ la g'a maˇ k'o uˉ ma daꞈ ve ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o le, mvuhˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ tawˆ k'ai ve le. Hk'e te leh hpiꞈ leh hpiꞈ maˇ g'a ve law k'o kaꞈ liˇ kaˇ g'uiˬ haw lehˬ lehˬ ve te liˇ leh aˉ lehꞈ te luˉ k'u paw daꞈ a leh le g'aˇ hteꞈ dawˬ keu piˇ a ceˇ le oˇ hk'e k'o hpiꞈ tawˆ la ve naˉ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le maˇ heˆ kaꞈ hpiꞈ hk'a dehꞈ hpiꞈ maˇ g'a heꞈ ve law k'o le g'aˇ u dawˇ a leh g'aˇ u hpfuhˇ ehˍ ve oˇ ve le mawꞈ k'aw hk'aw cawˬ keu piˇ a ceˇ chi nyi a laˇ k'o le g'aˇ hteꞈ hpiꞈ tawˆ la ve, shaˍ hpiꞈ tawˆ la g'a maˇ k'o shaˍ daꞈ ve ceˇ le awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ tawˆ e ve naˉ. Maˇ heˆ law k'o mvuhˬ awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ neˇ hui awˬ suhˍ caˇ awˬ hk'aw lo k'ai a laˇ ve law k'o le, maˇ naw maˇ hteh mawˇ e leh suh la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui mvuhˬ te caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ teˇ geh taˇ pawˇ te caˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, mvuhˬ te caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'a peu-eˬ taˇ te caˇ peuˬ ceˇ. Teˇ ceuˬ ve teˇ yaꞈ teˇ yaꞈ teh aˆ ceˇ. Tawˇ pa haˉ nawˬ mvuhˬ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve htaꞈ g'a caˇ cawˇ e ve law k'o, nawˬ g'a caˇ ve mvuhˬ teˇ hpaˍ le yuˬ leh mawˉ htaꞈ g'a maˍ piˇ ve yoˬ. Mawˉ htaꞈ haˆ maˍ piˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˉ kaꞈ naˆ tsuhˇ taw leh nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve le. Maˇ heˆ ve law k'o, mvuhˬ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve awˬ tawꞈ ma teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o, heh jaˇ mehˍ le. Neˇ hui awˬ to kaꞈ suh la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui mvuhˬ g'awˆ caˇ ve kaꞈ, le, maˇ caˇ jaw ve maˇ heˆ kaꞈ caˇ jaw ve htaꞈ shuˍ leh maˇ shawˉ meuˇ ve law k'o kaꞈ le, taˇ yuˬ te caˇ ceˇ mehˍ le. Mvuhˬ chi lehˬ teˇ yanˇ yanˇ law k'o awˬ tawꞈ ma heh jaˇ le, teˇ yanˇ yanˇ law k'o caˇ hpehꞈ ve le, teˇ yanˇ leh teˇ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ. Hk'e te leh mvuhˬ chi kaꞈ le, awˬ hu awˬ ha teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ pui daꞈ k'oˆ ma shuˍ kaꞈ shuˍ daꞈ ve le. Mvuhˬ chaw nyiˉ leh mvuhˬ nyiˉ ehˍ ve laiˉ ceuˬ cawˬ le, awˬ tawꞈ ma cawˬ ve caˇ maˇ hpehꞈ ve leh mvuhˬ chaw nyiˉ caˇ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ caˇ jaw le ve mvuhˬ teˇ hpaˍ law k'o taˇ yuˬ te caˇ ceˇ. Leh a yiˇ uiˍ jaˇ ve le ngaˬ hui mvuhˬ te caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ tzuhˬ taˇ dawˬ ceˇ, tzuhˬ maˇ k'oˆ beer teˇ hpaˍ taˇ dawˬ ceˇ mehˍ. A ma te le k'oˆ k'o le, mvuhˬ caˇ ve chi le awˬ tawꞈ ma chi hiˉ nehˇ ve kaꞈ, tzuhˬ maˇ k'oˆ beer teˇ hpaˍ dawˬ piˇ a k'o le awˬ tawꞈ ma chi g'aˇ hteꞈ heh taˍ la ve ceˇ. Hk'e k'o le awˬ leh meuˇ law k'o mvuhˬ awˬ tawꞈ ma maˇ heh a laˇ k'o le maˇ suh cawˇ kaꞈ g'a suh la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, mvuhˬ te caˇ ve teˇ poˍ lehˬ le tzuhˬ taˇ dawˬ le. Hk'e te leh beer teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ dawˬ ceˇ mehˍ le. Tzuhˬ beer leh mvuhˬ teˇ hpaˍ chi teˇ geh pawˇ caˇ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Awˬ tawꞈ ma chi hiˉ ve kaꞈ chu hu hu le chi ma maꞈ hpehꞈ k'ai puiˉ ve ceˇ le. Mvuhˬ chi kaꞈ mehˬ jaˇ ve caˇ tuˬ teˇ yanˇ yoˬ le. Mvuhˬ lu k'aˍ le, mvuhˬ hpeh k'uˉ, mvuhˬ chaw nyiˉ le, ngaˬ hui caˇ jaw ve le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˬ laiˉ ceuˬ cawˬ le, neˇ hui caˇ jaw ve htaꞈ shuˍ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ ve kaꞈ ca cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o mvuhˬ teˇ yanˇ yanˇ awˬ tawꞈ ma heh jaˇ maˇ caˇ jaw ve law k'o taˇ g'awˆ caˇ ceˇ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ to a shaꞈ g'a sho la ve ceˇ mehˍ. Mvuhˬ tawꞈ ve chi lehˬ nga e ve maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chehˇ maˇ g'a g'a e k'ai ve le, g'uˇ piˍ naˍ ve oˉ k'oˍ meuˍ ve le, awˬ suhˍ taˆ laˇ ve hk'e le te leh le oˇ hk'e k'ai ve mehˍ le. Te te k'o nyi ma suhˍ pawˆ heh jaˇ leh awˬ suhˍ caˆ awˬ hk'aw lo, mvuhˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ tawꞈ ma le, awˬ suhˍ caˆ hk'aˇ suh k'ai a laˇ k'o, teˇ hkui teˇ kaꞈ maˇ nawˇ maˇ hteh te leh mvuhˇ e leh paˍ suh la ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˬ chi kaꞈ caˇ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ leh, caˇ maˇ hpehꞈ leh awˬ tawꞈ ma heh ve mvuhˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le le, mvuhˬ teˇ hpaˍ te caˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ nyi caˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˬ caˇ hpehꞈ ve le awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ leh, mvuhˬ caˇ maˇ hpehꞈ leh awˬ tawꞈ ma cawˬ ve leh le mvuhˬ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve htaꞈ g'a caˇ cawˇ e ve law k'o, mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ laꞈ sheh hk'aw lo maˇ gaˬ heˆ htaˇ ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e g'a te haꞈ shaˉ k'ai cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ teˇ geh g'a cehˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.